Selfossi. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Já, sportþáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, það komið aðeins að körfubolta núna og já, línun komin Kjartan Atli Kjartansson sem einmitt með körfuboltakvöldin alltaf, það nóg að gera á honum að fylgjast með körfubolta, komdu bless og sællu þingi Blessaðu gættur Herri, það vertíðin hafin hjá þér núna, heldur betur meir en venjulega? Já, ég, það nóg að gera maður, ég, hérna, maður horfir á alla körfuboltaleiki bara á Íslandi Það ágætis vinna Já, það ágætis vinna og nóg að leikjum vikulega Já, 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 það þetta svaka prógram hjá okkur sko að náu þessu mikil vinna sem fyrir hvert þátt sem að ég veit ekki alveg hvort að hérna allir kannski gerir sér grein fyrir það hérna við erum svona með þá vinnureglu hjá okkur sko að við erum ekki að segja neina hluti yfir þetta nema bakka upp svolítið með vídjói þannig að þegar menn að koma með einhverja pælingar liðin eins og sko hvort að pick and roll vörnir sé góð eða sóknum að þetta svæði góð þá þarf að horfa alltaf á leikin og finna klippur sem að passa við það sem að segja sko þannig að það eitt og sér bara rosa vinna sko þannig að þið líkir svolítið yfir körfuboltaleikjum já ég meina þú veist þetta þannig sko bara, ég með það mark með að sjá alla leiki við fara fram og á 50 dögum þá hérna fara yfirleitt 34 leiki fram og þá reyni ég sko að hérna mér er best að ná að fara á eitt leik en það oft erfitt því að sko leikur þarf að vera svolítið nálagt því að ég þarf svo að vera komin upp í skaftalið sem rétt rúmlega ný og þá ég bara með búin að fá alla leikin á hérna á myndbandi og þá bara hefst yfirlega og bara sest maður niður og punktan yfir allt markvæst sem gerist og svo fyrstu þegar þá horfum sko, þá horfum við á bara í röð hvernig á eitt leik og kannski heyri einhvernig þjálfurum eða sérfræðingunum sem voru á leikjunum þeir skipta leikjunum á myndið sem sko og hérna og mönnu kannski sem ég veit á voru á leiknum og hvort þegar þeir hafa að sé eitthvað og hérna klipparnir horfa líka á náttúrulega leikinn og hérna þannig að við svona það ansi mikið og svona manpower sem fyrir hvert þátt en svo á föstum þá við erum með svona herbyggi sem stórkostlegt herbyggi með þremur flatskjám og þar hérna sitjum við og horfum á þrjá leiki einu yfirleitt tvo-þrjá leiki einu á sama tíma og erum að púnta niður Þannig að þið kannski ná að afsanna það sem sagt um kallmenn að þeir geta bara gert eitt hlut í einu Já, ég meina algjörlega svo náttúrulega sko á föstum þá setjum við þrý saman og þá reynum svona ef það eru þríleikir í gangi þá svona það eru þetta svona mest áherslan á sjónvarsleikin en þá eru menn svona skipta myndið sín hinu leikjanum sko þannig að hérna þetta er auðvitað flókið og strempið en það hjálpar okkur rosalega að hafa tölfræðina það hérna náttúrulega rosa góð tölfræði þjónustöðu KKI og það hjálpa okkur svakalega og þú fegst þarna einna spekingun og það náttúrulega sullendingur og tungunum Fannar Ólafs Já, sjálfsög hann náttúrulega slegi í gegn svolítið fyrst svona á þeim enda maður sem að segir með þeim að allir segja það sem finnst og Fannar svona er hérna mikið svona fyrirlið í sér og lætur mér bara heyra sem bara mjög gott og svona bara hafa þetta mjög gaman af Fannari þetta bara mjög hann bara frábær og hann alltaf við svona hérna En við, þetta er búið að ganga rosa vel hjá okkur og við erum óbúðslega sáttir en á sama skapi þá erum við allir keppnismenn sko. Þannig að við viljum alltaf gera bara betur en síðast og það held ég svona sem að drífur ykkur bæði við sem að erum sko í settinu og þeir sem eru fyrir aftan, þeir eru líka mikil keppnismenn og þeir eru rauninni þeir sem að láta þetta allt tikka sko. Það bara fáránlega mikil dugnaðar í krúinu fyrir aftan þáttinn sko, þetta bara... Og þess að ég segi, ég held að svona kannski fólk gerir sér ekki alltaf grein fyrir hvað menn langt fram á nótt og hvað sko að vinna og ósopnir og
svo ég að djöpast í að skrifa alltaf í fréttablaði sama tíma og á föstudöðum ég að skila með tveim blöðum í rauninni, við erum að við undirbúum ándarspaði helviti vel hjá mér, sko, minni til Þannig að við erum við rauninni að klára að lögða þessum ándarspaði en svo náttúrulega var hvað fréttnum gerist okkar gera í dagum ála gerana þá breytum við ándarspaðinu á sunnum deginum en við reynum svona að hafa mikið að því tilbúi og hérna og þannig að þetta helviti álag, sko Já og... sem samt æðislegt Enda verið að fjallum þarna stór skemmtilegt sport sem að þið hafi gífulega náhuga á Já, móður að býsa það Já En hérna, já, náttúrulega nú eru fimm umferðir búnir að þessari deild og eitthvað hægt að segja til hvernig svona deildin með eftir fyrstu fimm umferðinnar? Já, sko ég veit ekki hvort að sé þetta að segja eitthvað hvernig deild sko, þetta náttúrulega ýmislegt sem hefur komið óvart Ég held að gott gengi keflvíkinga hafi komið ansi mörgum óvart Þeir náttúrulega eru ennþá taplausir og farið í gegnum nokku þegar að spila á móti Snæfell og Hetti sem var svona spáðið neðlutunum en eru líka búin að fara á erfiðan útivöll í Þólasöfn og eru búin að spila sko á móti Njarvík í útivölli og hérna og svo mann ekki í fljótu bræði hvaða leikur var sem að er nú líka en þannig að þeir eru búin að fara í gegnum hans strempi program það kemur óvart það kemur mér rosalega óvart hvað bara mér persónlega komið mjög óvart hvað hérna að FSU hafa ekki náðið sigur það sem hafa tímabili það bara ég bjóst við ég, sko, við gerðum allir okkar svona spá sem var svo notu svo vorum viktuð sama öllu slegið saman og deilt og spekulera og þannig bjögum við til spá þáttar sem vorum að þessi svona 7-8 sem koma að þættinum skýrðatinn í spá sko og hérna og ég var með á hvort ég var með á í njúslakettinu mann ekki sko en ég var með á miklu ofan að þeirra en ég og maður auðvitað vonar alltaf besta fyrir sitt gamla félag sko Já, og en það náttúrulega búið að svolítið þungt hjá þeim að já, þeir Já, lítur svona í byrjun tímabilsin eins og þeir væru konum að koma inn með látum en ekki að klára leikina Já, algjörlega og þeir sko voru náttúrulega og þetta óslega erfitt að vera nýlið sko í deild það sem að sko reynsla skipti miklu máli og svona þekking á aðstæðum það sko, sko deildin svolítið þannig og hérna og þannig að það óslega óheppilegt að byrja svona illa fyrir nýlega því að það mjög auðvelt fyrir svo stráka sem eru búin að vera í fyrstu deild mikið að upplifa eitthvað vannmátt gagnvart úrvalsdeildinni þegar svona botninn byrja að rúlla í öfu átt sko, og hérna og það svona sem ég hræðist svona fyrir hönd FSU er að það sá efi sé komin inn í hausinn á mönnum því að núna eiga þeir sko þeir eiga Njarðvík úti núna næst og svo eiga Snæfell þetta svolítið líki leikir ef að Snæfellsleikur vinst ekki þá voru þeir lenti þremur leikir fyrir aftur Snæfell sex stífum nema þeir náttúrulega þeir ná að leggja Njarðvíkinga óvænt og sem getur þetta gest en hann eða þetta er rosalega svona hektiskir og krítiskir tímar sem er í gangi núna hjá á selvlýsingum. Já, og þeir voru að losa sig við kannan sinni gerir er þetta fyrsta liðið sem losa sig við kannan þetta tímbil? Já, fyrsta við Tindastóll, hérna, losaði sig þetta við, hérna, eða sko Tindastóll losaði sig við sinn kannan fyrir tímbil og hérna Grindæk líka en, og Tindastóll var líka búin að losa sig við þjálfarann sinni, svo fræktur voru þeim en hérna FSV er svona fyrst fyrir liðin í tímbilinu sem gerir það og sko með fullri virðingu fyrir Chris Anderson þá var maður svona nokkurn veginn búin að sjá þetta fyrir hann, að mínu mati var hann ekki nóg góður fyrir þetta lið ég hefði alltaf haldið að FSU hefði viljað að fá sér meira afgjöfandi kanna og ég myndi halda að Erik Olsson sé núna að leita að einhverju sem getur meira búsetti sér degi skot og svona að gefa þeim einhver svona búið sér til körfur á mikilvægum augnablikum
sem að mér fannst Andersson ekki verið nógu góð í og jafnvel getur maður að leita svona kombogard þannig sem hann getur spilað ástist eða hann sé að leita sér bara að algjöri fimmu stóru manni og allir þá nota Chris Kerr sem, sem krátt fram meira það er annarkvist þetta myndi ég hald ég held að hann fari úr sko Andersson var svona svona vængmaður kraft framherri típa svona ég held að fari úr því og í annarkvæmt mann sem getur gert meira með boltan eða þá stærri leikman En manstu eitthvað eftir honum Chris Kreit þegar hann spilaði með FSU síðast? Já, já, Kreit var auðvitað hérna var mjög flottur leik frambarlegu leikmaður og hérna ég mann vel eftir hann alltaf var með 20 stig rúmlega hérna síðast ára þess og og ég minnist nú að það var síðan eitthvað í fyrstöldin líka þegar Brynja var með og Brynja var þetta búin að segja mig frá honum ég og Brynja kall fyrir þjálfur eftir síður og þurrlega erum mjög góði vinur og töluðum á þessum tíma þegar hann var þjálfur að liða töluðum við áttu við svona oft eiginlega sunnudag og tókum við nokkra klukkutíma spjall í hennum síma og fórum yfir daginn af einu þannig að ég var mikið búið að heyra af Kert og hans afrekum og svo æfið hann með okkur þegar ég var að þjálfa að þessu sumari sem ég byrjaði þá æfið hann með okkur þannig að ég var búin að þekka mjög vel ég alltaf þekkt hann og frábær drengur og mínu mati það ástæði þegar ég spáði svona góð gengi sko er að Chris Kert er einn hún sann alltaf telur sem íslendingur út af hérna reglu og hann einn besti íslendingurinn í deildinni sem stýði svo íslendinga gildi því að hann hérna hann bara gefur liðinu alltaf aðra vít sko. Það er svona er svo sorglegt að liða að ekki ná sér í sigur Já En deildin allan að svona frekar jafna mestu leiti samt sem aður og já Þeir náttúrulega, sunnlendingar hlakka náttúrulega til næstu viðregna hjá FSU og Þór og næsti viðregn Þór gegn þínu gamla félagi Stjarnan. Já, já. Það, hérna, sko, Sörar hafa spila, hérna, eitt skemmtilegsta boltana mínum að það sem hafa tímabilinu. Þeir eru, þetta með Rakan Hatt sem er búin að slá í gegn, svolítið. Og Vans Hall er að standa sig frábælega standa sig frábælega og svo Ragnar Braðarsson búin að flottur Þorsteinn Ragnarsson er með einn skemmtilegstu gegnum á deildarinnar og svo Davíð Arnar Ásgeirsson örfænt á þryggjastæðaskipan hann búin að hitta vel 14 á 19 í þryggjastæðaskotum þess að náðu tíðanbílni hann alltaf fáraleg tölfræði þannig að Þórsarar hafa að spila mínumati alveg óbúst að skemmtilega bolta þegar hafa verið inn í öllum leikjum sem hefur verið að spila og þeir voru inn í leikjum á móti KR lengi þeir voru hérna ég hafði náttúrulega tappað óvæntir ég hafði svona naumlega fyrir Keflavík og þannig að þeir hafa bara verið virkilega flottir og svo Stjarnan hefur ekki verið flott ekki nóg flott hérna ekki nú flott, samt í þriðasæti já, eiga mikið inni sko, Hrafn veit það sjálfur og hann alveg hefur sagt það sjálfur að menn, það er svo menn hlust ekki alltaf eða sko, eins og hann segir með ekki hann sagði sko, hann vildi að leik við myndi nú hérna, ákveða að borða sína ekkjaköku að hérna hann svo menn sér alltaf búa til sína eigin ekkjaköku eftir sína eigin uppskrift og hann er svona að meina að liði hlustar ekki alltaf það er svo menn svona vilji fara sína eigin leiðir og þessi gömlu jálkar þeir eiga það alveg geta alveg tekið að tilsýn þessi reislumestu menna að hérna, það þarf að fara eftir upplegginu og þeir vita það alveg og ég meina eftir hann sagði þetta þá leiði það girti vel í brók lögu ír í byggandum og svo tók við Grindavík auðvitað leiknum eftir þannig að En ég, þetta verið mjög spennandi viðreg því að, sko, Raggi Nat er verið óþægjálljár í þúfu og hérna þeir náttúrulega mættust á undirbúrustíðabölinu í úrslitum lengi byggarsins, þegar Stjarnan hefði betur
Alonso Colmo og þá svolítið hann að dræfa á rakka sko og ég veit ekki alveg hvernig hvort að Einar sé eitthvað búin að pæli því hvernig hann bregst því en ég bara þetta 50-50 leikur Já aðeins stuttlega sem búið að vera mikið já maður sem að búin að vera mikið í fjölmjölum yfir helgina það hérna reynda fyrir norðan úr leikmaður og fyrst til Karla undir stjórn Benedikt Guðmundssonar sem 2-11 Já, 18 ára strákur 2-16 segir einhverjir Já Það eitthvað hérna, ég held að það 2-11 en sem ég segir 2-14 aðeins 2-16 Þetta svona að Tryggvi Línason Þetta hérna ég nú sko, maður ekki séðan í ár og hérna hann að maður sem veit ekki nákvæmlega hvað strákur getur en ég meina að hann spilaði frábælega á móti KR og núna í bikarnum og og hann virðist bara vera alveg með allan pakkan í stráku, hann hérna hann náttúrulega hjálp bara að vera hávaxin en þetta ekki mitt sem að okkur vantar í íslenska landsliði það að vera hærri leikmenn jú, og þetta þetta sem að þetta gengur allt út á hérna að búa til stóra menn og þetta og sko Bjarki Ármann Oddsson sem að þjálfa hjá sem búin að þjálfa yngurflokka og meistarflokk hjá Þór Akureyri hann á heiðurskilin, hann hefur lagt mikið á sig andlega til þess að Tryggvi Hlínarsson geti blómstrað Já. Og það þarf oft svona menn sem eru á baku tjöldin og rísa á ástriðu til þess að hjálpa strákum eins og Ragga og eins og Tryggva ég meina Ágúst Björgvísson pönkast mikið í rakkana að mæta aðingur í Hamri og oft með sko því að það í íslensku körfubolta þá þetta svolítið þannig að hérna þegar maður horfir á turneringarnar og hérna í yngri flokkunum fjölliða mótin og allt þetta dót þá þetta þannig að aðstæðurnar eru mjög slæmar fyrir stóra stráka í fyrsta lagi erum við með ófaglærða dómara sem eru ekki að taka á því þegar verða stóri strákar sem eru kannski með minna jafnbæðiskinn og svona með eru að vaxa og grasi og eru ungir eða vera að íta þeim til inn í teiknum þá eru dómarnir ekki nóg klárir að taka á því og þeir eru ekki faglarðir, þeir eru kunna ekki reglunar almennilega svo eru við íslendingar með upptekna Davíð og Góliat við erum alltaf litla liði á móti stóra vonda liðinu og í því felstóldi að við lítum á minni lágvaxnari og smærri aðilan sem Davíð en í yngri flokkum í íslensku körfubolta þá eru stóru strákarnir þeir eru Davíð og litlu strákarnir eru Góliat litlu strákarnir eru þeir sem allt mótakerfi eru henni svolítið sniðið fyrir þeir eru sneggri þeir eru teknískari oft þeir eru með, þeir út í að dómararnir svona taka betur eftir brotum á smæri stráka að þeir hafa það svolítið með sér þeir eru með betri hreyfigetu því að það voru minni þá er svona öllar hreyfa kannski meiri sprengi stráka sem kannski góður í fótbolta líka eða handbolta hvað sem með að stóru strákanir eru kannski stórir og klunnalegi með þeirra vaks og grasi og eru að læra hreyfingarnar og eru kannski í skrýtnum hlutfullum og líður illa líður svona stóru strákum ítlar öðri sem er normið og þetta gleymist alltaf oft og svo ofan á þetta í þessum turningum verið á misvitri foreldrar sem að kalla, já ítt honum þegar litli strákan að dekka stóru strákana og svona hafa verið svona ómeðvitað en á sama tíma systematist að svona brjóta stóra stráka niður á meðan að fara að byggja þá upp og það þarf að halda þeim inn í köruboltan og við eigum núna eru fjóri íslenski köruboltamenn sem eru yfir 2-10 einn er hættur það Egill Jónasson hann er jakkaðan mér, hann 31 ás gamall Egill var öðvitað í landsliðinu og svona og ég held að við hefum sko, með góðri sko, ég ætla ekki að dissa þjálfarana sem ég veit að með marga góð þjálfara en með meiri þekking í þádaga og svona öðru sem nálgund þá held ég að það hefði verið hægt að halda honum lengur og ná jafnvel meir út úr honum ég áhans þó að geta fullir þetta annar Almar Guðbrandsson sem að spila með IG í annari deildinni Almar búin að vera í Keflavík og búin að vera og víðar
hann 2.10 að hæð svo eigum við Tryggva og við höfum Ragga og með gó, ef ég held að sko, ég held að ef við hefum verið eins þenkjandi þá og við höfum núna og öll hreyfingin, þetta ekki bara félögum sem við hjá þetta bara öll félög þá held ég að við gætum átt fleiri stóra leikmenn í, í landsliðinu og fleiri í sjónd, á sjóndöldarhengjum í sjóndöldarhengjum og, og þetta bara hlutverk allar hreyfingarnar í heild að við halda getu og bæta á getu ungra stóra leikmanna það sem svo ánægilegt að sjá stráka eins og Maciej Klimaszewski hjá FSU sem tvo metra og þegar hann var sko þegar ég var hjá FSU þá var hann 16 ára gamall og ég hérna, var með hann í 11. flokkum hjá okkur þá var hann var sem sagt búin að hann frá Kolsvelli og hérna þá var frekar erfitt að fá hann á æfingar því að það náttúrulega langt á Kolsvelli fólk úr bænum fattar ekki hvað langt á myndi Kolsvelli, þú veist það fattar ekki það lengur á Kolsvelli og Selfossi en frá Selfossi mér í Árbæ sko. Og það, það alveg mál fyrir stráka á Kolsvelli að koma á æfingar eða stelpur og á Selfossi og hérna ég svo ánægður að sjá að Matsík ennþá að og, og hann hefur ímist þetta brunsa bera til að vera flott og körbóltamaður og, og vonandi hann að einbytta sér vel að verkefni en, en þetta það sem það snýst við þurfum fleiri stóra leikmenn og við getum ekki keft á alþjóða grundvalli endalaust eins og vorum að gera í Eurobasket ástæðan fyrir við gátum keft sem í Eurobasket að mínum mati er það er að útskýra það í tveimur orðum og það Hlynur Bæringsson Hlynur getur spila gat ekki alla menn á Eurobasket þannig að hann gat skipta öllu skrínum þannig að hérna, þegar menn er þegar, hérna, hann, hann gat ekki alla stóru mennin og svo farið á litlu mennin og hann gat gert allt og þetta var sóknarleikurinn hjá mönnum eins og Hauki Helga og Jón Örnur er frábær en að mínum að þetta hlynur var hlynur líkillina velgengi landsliðsins og, og verður það á ókomna tíð svo lengi sem hann heldur á að spila Já. En við getum ekki alltaf treyst á að fá Hlyn Bæringsson þess að þurfum við að vera systematískari og byggja upp þessar stóru stráka og þannig að það bara hlutverk allar körfuboltaþjálfara þegar þeir koma turnuðingar og það stóru strákar í hinum liðanum að það vera ekki að brjóta það niður og það að vera, vera að sýna um áhuga og, og, og skilning Nákvæm. En já, svona, ég veit að við spjöllum svo lengi en við erum eiginlega fallin á tíma en það ein umræða sem við langaði að ræði eitt í viðbót það Laugardalsvöllin sem maður talin vera orðin svolítið þröngtum handbolta og körfuboltalandslið og blaklandslið Já, ég nú einhver skoðun og því svo sem ég hefna ég bara eina sem ég, skoðun sem ég hef á Laugardalsvöllin að fólk hætti að nota hann sem tónleika höll því að það hundlega þetta var tónleika Laugardalsvöllin en ég hef raunin einhver skoðun á, á því á Laugardalsvöllum, ég veist náttúrulega að körfuboltalandsliði fyllir hann ekki alltaf hann en kannski handboltalandsliði gerir það ennþá og kannski þarf að fara að stækka þetta en ég held nú að ég held að bara mín persónulega skoðun er svo að það sé meiri sko það sé frekar aðkallandi að breyta Laugardalsvellinum og taka þess að hlaupabraut út og gera þetta meiri grifi í fótboltanum en hérna, þannig að ég held að það sé svona Mín skoðan á þessu Já, nákvæmlega. Kjartan Atli, Kjartason, já, mikil gaman að heyra þær að venju og já, fólk núna bara þarf að drífa sig að fylgjast með Dóminus Körfuboltakvöldi. Dóminus Körfuboltakvöld á föstum, klukkan 22. Bestu þakkir og gangi ykkur vel. Sjánkaldum mig. Blessaður. Bye. Já, næsti viðmælandi, það Þorsteinn Haukur Harðarsson hjá sport.is. Betur þetta sem steinisport.is. Far steinisport. Þú getur nálgast viðtöl þáttarins inn á Facebook undir Sportþátturinn mánudagskvöld.